Gelî bisilmana çenda fere evrûke em mirine bînne bîra xwe. Evrûkeya wel me hatî em çine ser cenazeyê nivêjê dikeyn û digel cenazeyê em çine ser mixberê yê vî cenazeyî vî zire kelexî pêş çavit me bin ax diken belkû hindekî ji me bi dest vî cenaze dikine di qebrî de hin tesîr dilê me nakevitin. Belkû hindekî ji me hebin it mixberê re it çine şîvxarnekê, çine seredanekê, çine keyf û xweşiyekê. Boçî gelî xişk û bira sebeb çi ye? Mesele li kêrê ye? Sebeb çinkî dilê me yê tiraq bûn gelî bisilmana. Çinkî me mirina ji bîr kirî. Ebî Hureyre radiyallahu anhu dibêjit wekî di hedîseka sehîh de hatî il Cami'u Tirmizîye hatî ke Pêxember aleyhissalat vesselam dibêjitin Ekthiru zikra hazimul lezzat gelek mirnê bînne bîra xwe Pêxember aleyhissalat vesselam dibêjit ne feqet gotî mirnê bînne bîra xwe nexêr gotî gelek mirnê bînne bîra xwe Çimkî gelî bisilmana ew kesê mirinê ji bîr ket dij rêka Rebbil Alemînî derkevitin. Wekî geleka mirin ji bîr kir di rêka Rebbil Alemînî derketin. Însanek hebitin bigehte vî heddî bêjit ena rabbukumul e'la ez Rebbê hewe me û ev rîbare bin qesr û bîstanet min da çin ve hadîl enharu tecrî min tehtî eleyse lî mulku misra ve hadîl enharu tecrî min tehtî ev rîbare bin qesr min da çin paşî Xwedê Teala rîbar se serî ra borandin. Însanek gehte vî heddî înkara ni'metê Rebbil Alemînî biketin, înkara rizqê Xwedê biketin, ew rizqê Xwedê Teala dayê. Bijit kesekî risiq nedaye min, kesekî çi minet min nekiriye, ev exir qeda milet min in. Xwedê Teala Qarûn bi zîneta wî ve, bi qesr û qusîrît wî ve, bi malit wî ve ti erdî da bire xwarê. Heta roja qiyametê ti ezabê da. Boçî gelê xişk û bira? Çimkî van zalima mirin ji bîr kir, ya ji wan ve xilas, dinya her û her bi wan e, dinya dê bi wan mînit. Û heta vê gavkî dewsa van zalima ya may. Her kesekê mirinê ji bîr ket dê halê wan wekî van zalima bit, dê xedr û xiyanet û zilmê ketin. Û gelek ji me jî dê halê me eve bitin, heker em mirinê ji bîr ken gelî xişk û bira. Xwedê Teala Suret Alî Îmran ayeta 185 dibêjit, Kullu nefsin zaiqatul mewt. Her nefseka hebit serî erdî, iş ecina bit, iş însana bit, iş giyanewera bit, iş teyr û tewala bit, illa dê tama vê mirinê ket. Biray bisilman, wellahî we wellahî we wellahî ev ayete li te digirit, li me hemiya digirit, wellahî em hemî dê tama vê mirinê ken. Gelê xişk û bira, biray bisilman ez ra xwe bike, dê tu mirî, ev vê ayetê behsî te ye, şexsê te, zatê te ye. Dê tu tama vê mirinê key, dê mirî wekî xeyrî te mir. Bizane hizra xwe bike, rojekê dê hêt dê vê mirinê bînî û dê tama vê mirinê key û dê biye kelexekî mirî. Dê te bine îsafê de û te bere mizgeftê, dê serê te şûn, dê te îne miqabilî mîhrabê, çar tekbîra dê ser cenazê te den. Di tekinet pişta îsafê careka dî berev guristanê ve, berev qebrê teng û tarî. Te çi kiriye? Te çi emel bi wê rê kiriye? Heker Xwedê neket, dest ispiya dirêjtir bû dê çikey? Rebbil Alemînî gotî kullu nefsîn zaiqetul mewt femen zuhziha anîn nar ve udxilel cenne feqed faz. Her kesekî xwe piçek ji agirê cehenemê xilas ket, Rebbil Alemîn dibêjit ew daxilî beheştê bû. Ya Rebbî rehma te çend e Xwedê. Gelî bisilmane wellahî Rebbil Alemîn dijminî digel ebdê xwe nîne. Wellahî Rebbil Alemîn heşmet ket. Wellahî rehma Xwedê gelek e. Rebbil Alemînî dibêjite me piçek xwe ji agirê cehenemê xilas bikin di we daxilî beheşta xwe kin. Zilmê li xwe nekin em ê zilmin nefsa xwe dikin gelî xişk û bira. Metela gelî xişk û birayt bisilman, metela dinyay axretê, metela qutabiyekî ye ka çawa qutabiyekî zîrek dê bînê dîraseta xwe de yê mitefewwiq e, yê zîrek e wê nacih e, di jiyara xwe de yê serketî ye, dê bînî senewiye xilas kir, amadaye xilas kir, î'dadiye xilas kir, Çû zankoyê, zankoyê pilind, pilit bilind û derecit bilind, nimrit bilind dest xwe ve îna zanko xilas kir. Teqdîma mancistêrê kir, mancistêr xilas kir. Vê dîraseta xwe hêşta bixînitin, teqdîma doktoray biketin, dibînî mala wî kes û karit wî, ew cihê ew lê jît miletê wî, dibiştê here bi xwe ji derve bixîne, şehada doktoray bi dest xwe ve bîne. Were di nav miletê xwe de em dê jinkekê deyne te, em dê siyarekê deyne te, dê xaniyekê deyne te, her wisa dê wezîfekê deyne te, dê te teyîn keyn. Van tişta xira teqdîmî vê qutabeyê biket. Tu bêjî mewqifê vê qutabî çi bitin? Dê keyfa wî gelek hêt, dê qesta ji derve ket, dê bi xwe doktora xînitin û di gel dîraseta xwe dê çit bi xwe şûl ket. Da destê xwe bi kesekî dirêj neket û dê xînit û dê xwe wastînit, wan pênc şeş sala dê şehada doktora bi dest xwe ve înit û dê qesta miletê xwe ket. Demê teyarê tête xarê, pêngavê ewil dan te miletê xwe, erdê miletê xwe, keyfa wî hindî dinyayekê têt. Boçî? It zanit we'dî wî bi cih hat, zanit jînka wî ya li wêrê, siyara wî ya li wêrê, xanî wî li wêrê, teîna wî li wêrê, musteqbelî wî hate danan, dê keyfa wî gelek têt. Gelî xişk û bira, ev heker halê îkî bit, miletekî, malekî, gundekî ev we'det gel kir bit, Po hind bû we'dê Rebbil Alemînî çi dibêjin? A mirin jî eve ye. Xwedê Teala dibişte me, li dinyayê xwe bi wastîne îmtîhana xwe nacih be, netîca te axretê ye. Biheşta li viya te, qesr û qusîr, hurî di biheştê û rîbarê di biheştê bo te ne. Gelî xişk û bira ni'meteke geleka mezin e. Xwedê Teala dibêjit. Ve mel heyatud dunya illa meta'ul gurur. Dinya cihê meîşetî ye. Meîşetê xwe bi rê ve be. Xwe ji bîr neke. Serê xwe bo kesekê neçimîne. Destê xwe bo kesê dirêj neke. Eyalê xwe bi rê ve be. Bes hişyar bî gurur nebî. Gurur nebî wekî gelek berî te gurur bûn û ser da çûn û ser vê gururî mirin. Tu gurur nebe tu bizane mirina li hêviya te. Bizane heq û hesabek li dîv te heyîn. Wellahî gelî xişk û bira her kes ji me bi diristayî pêgirî bi hedîsa pêxemberî biket aleyhissalatu vesselam ekthîru zîkra hazimul lezzat bi diristayî mirin bîra me bit 24 saeta min serê me da bit em guneha nakeyn û dê çawa guneha key birayê bisilman cihêlê ezîz dê çawa bi gunehê key heker mirin bîra te bit tu biçe ser mewaqia enternetê tu vekey û bo tende mewaqît haşeyt pîs û yît fahîşe hindek kiçik daîre bo te hatine ser tasîrê mobayla te û mirin bîra te bit dê bijî ya Rebî heker vê lehzê ez mirim ez dê çawa nezera heram kem neûzû bîllah dê hezfekê lê dey an dê li vî mewqî derkevî xişka bisilman demê tu çiye ser be qudîkê û xwe dixemlînî û şeytan dor der dewr û bere te kom bin û dibişte te dere xwe ser kul bike xwe cam bike xwe sirav bike hera cihê lew ser da be û mirin bîra te bit dibijî ya Rebî heke ser vê ser vê ser koliyê vê rîs û pêxasiyê ez mirim ez dê çi bêjim dê çi bijme te ya Reb wekî xişka ezîz gelekî wekî te can û cihêl ser kolî ser da çûn û mirîn vica çi bi hadîsê mirîne çi bi demeka siyarê mirîne çi bi egereka nesaxiyê mirîne Dumahîkê ser mesiyeta Xwedê mirîn çîkî mir naş bîr kirî. Hey birayê bisilman, hey bazarkan, hey hey tacir wextî tu muamelekê dikey û bi te komeka pare bêt di fir'î fir'ekî de bi te di bidaekê de tîcaretek bêt kirîn û firotinek bo te bihêt ed'af mudaef e pare gelek dê deste ve hîn bes tu dizanî ev rêke dê Neûzû bîllah mesiyeta Xwedê bi kar înim. Ev rêka pare pê tên, îma rêka rîba ye, îma rêka qimarê ye, îma rêka teşqelekê ye. Baş e ya Rebbî, bi heke ev pare hate destê min de û ez ser da çûm û ser vê neûzû bîllah mesiyetê ez mirim, ez dê çi bijime te? Dê çawa vî malê kî me di nefsa xwe de, dê çawa vî malê heram, vê malê qimara, qimarê qimarçiya, Dî ça malê ribay, ça malê teşqelê ki me nefs û eyalê xwe da, kiçê xwe da, nefsa kiça xwe kurê xwe, eyalê min çi eleqe di malê heram ve ye? Bi her kes ser vê gunehê mirim. Di guneha eyalê jî kevt destûyê min û di guneha vê muamele heram jî kevt destûyê min. Hingî tu guneha nakey. Hey birayê bisilman, wextî demê Tu dilê deyba bi xwe dihêlî, tu dizanî mirina li hîviya te û dê mirî. Dê bi serê deyka xwe ve maç key, dê bi serê babê xwe ve maç key, dilê deyba bi xwe naêşînî. Tu dizanî di rojekê mirî, dê di nav destê Rebbilalemînî rawestî. Gelê xişk û bira, ev dinyayê bila me ser da nebet. Bila em vê dinyayê bi xwe nekine bar ser milê xwe. Dê mirin, kes faydê me naket, xeyrî emelê me. Xwedê Teala Suret Mu'minin ayeta sedê dibêjit, Hetta îza caa ehedehumul mewt. Qale Rabbî irci'ûn le'ellî e'melu salîhan fîmâ terekt. Heke mirin te dît û pê te bûne cût û xilas dê xatira xwe li vê dinyayê xazî dê çi bêjî te bi xwe çi nekiriye? Çend ka te bi milê te ve ya xalî ye, xir guneh in, mesiyeta Xwedê ye, zina ye, areq e, malê heram e, nezara heram e, teşqele ye, mesiyeta Rebbê erd û esmana ye. Te çi emel bi xwe nekiriye? Dê bijî ya Rebî min bizivrîne. Te bizivrî dê çi key? Dê çi key dê tewbe key? Dê çi key? Te berêngî tewbe nekiriye. Êk xwezîkê êk xwezî bi tinê ya hey. Dê bijît ya Rebî emelekê salih bi xwe bikem. Sicdekê bi xwe bem ya Reb. Ya Reb tewbe bikem beyne xwe te ya Reb. Nabijît ya Reb da bizivrim qesra xwe temam bikem. Nazivrit dibijît ya Rebî ez da musteqbelê eyalê xwe baş bidanim. Na bijit ya Reb min bizivrîne da careka dî ez resîdê xwe zêde bikim. Nexêr. Çinkî evel dinya evel dinyayê dixutin bes li axretê naxut. Wellahî li axretê resîdê te naxut. Wellahî li axretê siyaret te û villê te û hîmayeta te naxut. Bi tinê emelê te. Rîs û pêxas. Çawa tu hatiye dinyayê dosa def Rebbil Alemînî rawestî di nav destet Rebbil Alemînî de ka te bi xwe çi kiriye. Gelê xişk û bira bila bi ser daneçin vê dinyayê. Em ê dibînin çewayî cenaze bar dikin. Roj bi rojê roj nîne mewqiî veke illa êk du sê mir roj nîne. Wekî derseke Xwedê Teala nişa me dide. Bes em li xwe nazivirîn. Roj bi rojê em ê pitir mesiyeta Xwedê dikin. Ya Rebî tu rehmê bi me be ya Reb. Ya Rebî tu gunehê me bixefrînî ya Reb. Gelê xişk û birayê bisilman dinya Me ser da nebet, me ji rêka Xwedê la nedet. Guhê xwe bidine birayê xwe gelê xişk û bira. Wellahî mirin wekî mirovekê kûre ye. Mirin kesekê naniyasit. Mirin biçikî naniyasit. Mirin mazinî naniyasit. Mirin qewî naniyasit. Yê zeîf naniyasit. Yê feqîr naniyasit. Yê zengîn naniyasit. Heker min mirin hat, dê dergeha xira veket. Kesek neşê di vê mirinê birawestînit. Û mirin jî gelê xişk û bira heker hat û te bi xwe îstîdad nekiribit bo vê mirinê dê çi key? Gelê xişk û birayê bisirman ku xwe bidine vî duayî berketî dibêjit rojekê cihêlek hate def min got got em e seyda em komeka cihêla rûniştî bûn hevalekê di nav me da bû hevalekê cihêl bû gotî ev cihêleyê sebet xweş bû Got rojekê sebeta roja şembiyê bû. Gotî roja şembiyê bi şevê bû. Got sebetek bû me kir. Got gote me ez cihêliya xwe namirim. Wekî ev hizreya gelek serê cihêla da. Ya Rabbî ez dua ji te dikim min bera pêxemberiye. Ya Rabbî tu berê cihêlê me bide taet û îbadetê xwe ya Rab. Tu berê me bide mizgefte ya Rab. Gelî cihêla gotî ez cihêliya xwe namirim heta ez pîr bim Xwedê kerîm e. Boçî, hevaltî gotî boçî tu namirî cehîniya xwe? Gotî hinde esbab gotin esbab tû mantiqî ne. Gotî ez yayê kesî zeîf im. Xwarina min ya kêm e. Ez heş werzeşê dikem, ez riyazê dikem û ez gelek xar dem riyazê bi xwe dikem û ez cigara nakêşim û ez neyê qelew im. Heger tu sehkî ev xir esbab in bine mani ke tu bimirî emrê te dirêj bitin. Her wisa Gotî ez xema naxwim, nefsî nesî mirtah im. Gelê xişk û bira ev cihêle sît xwe dibêje seyda wellahî ev sebete roja şembî bû me kir. We wellahî şembiya dîv da wellahî ev kese bi xwe bi nefsa xwe yê di bin axê da. Ya Rabbî tu rehmê bi me be ya Rab. We me tedrî nefsun bi ey erdîn temût tu nizanî tu kêrê mirî. Ya Rabbî tu rehmê bi me û halê me be ya Rab. Ya Rabbî tu gunehê me bixefrînî ya Rab. Ya Rabbî tu tewfîqa me û eyalê me û kiç û kurit me bidey bo rêka heq ya Rab. Tu ji me razî bî ya Rab. Tu berê cihêla, berê kiç û kurit me bideya taet û îbadetê xwe. Ya Rabbî tu ji wan razî bî. Ya Rabbî tu gunehê me û deybabê me bixefrînî ya Rabbel Alemîn. Amîn amîn ya Rabbel Alemîn. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد قالي خشكو برايد بصرمان رب العالمين السورة إسراء تبيجت آتا چاردي وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. خود تعالى بجت روجا قيامته هر إنسانك دبيني عملي بسطويفة وكي إطارك دي عملي خربينت. الله أكبر يا رب. افان صحابات چا بار باوری بوان آیاتات کر گلی خشک برا بری 1400 ساله خود تعالی بشتوان هر انسانك روجا قیامت دبینت عملی وکی اطارکی پستویفه وکی عملکی پستویفه دخربینت کل دنیای چی کریه؟ افرو کف تشتم بچاوت خودت گلی برا دبینی کسک شول کمپیوترات کد رسکک پستویفه ویروسکی افلاش میمورک بیفه تو بجوت چیه؟ دبشتتم اف فلاش میمورا حیات من خرد في فلاشی دا جیارا من کارو کریارت من همید في فلاشی دا. الله اکبر. هک افر شولی مخلوقه کی بود پا شولی خالق ارض و اسمان های چای گلی خشک برا. هشیاری خوبن گلی برا. والله کسک فایده منا کرد. والله هندی دلت خوب قتت شکرا خودی بکه خودی تعالی خیرات تدوید. هندی دلت خوب قتت شکرا خودی بکه خودی تعالی درگه توبه بو تفکری توبه بکه. هکر دلت راوستیا خلاص دل في دنیا هي بار کرن. بزانه ساله 42 مليون جارة دلت خود قطت. الله أكبر. ساله 42 مليون جارة خود تعالى اف کرم و سامازن قال تكري هر تكرم خود العردي دا انت دانا سستريخو تو بكر ان نا قال خشكو برا. خدنا كت خدنا كت سر معصية خدي بمري. خدنا كت سر غضب خدي بمري. وشاف تبلقين وتلفي الدنيا باركن. وكي خدي تعالى بجد. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. هكر بيتا بونا جود وستستازين كي بيتا قرتن ودست دهلت خلاص. الله أكبر. وقيل من راق كا دكتور حكيم كا شيخ ملا بلا بين رحب زفرينن بلا بين في صاخكن بلا بين آياتك بفبخينن بلا بين شراقك درمانك بدن بلكم خب صفرتن. آخر شو خلاص في دنيا باركر بيت تاختي بنا جود قال خش كبرى ما ياديتي قال جا ات حمامة مريافة مريشو ديتي كلا بيت مري طركت دا بيتي لوزن بن دا بيت نحركينت. يا ربي ام دعشتت كتوي لحظة رحمة مبا يا رب. يا رب تقولنا ما بغفني يا رب. ما كسي خلنا يا رب بس ما توي هاي. ترحمي بمبا يا رب. أم هوار خد بين بمصنياتا تب عملي ما قال منك يا رب. ووالله قالي قالي بصرمانة. والله خد بعملي ما قال مكتت. والله دهت كماتت. والله دي شني قبحتت ماش كرابن. شني دهت كماتت. سرفت جاميري خوش مروفي. نعوذ بالله بنفا بس ربي تظلت بس خدت ويستراندي. يا ربي يم دم هي يم دعشتتني ترحمي بحالي مبا يا رب. يا ربي تقولنا ما بغفرني يا رب. يا رب يم دعشتتكين توبك صادق برزق فان جحيلا بكي فان كتاب بكي. يا ربي تبارك كتشكرت مبدا طاعة وعبادتي خو يا رب. يا رب يم دعشتتكين تهاري كاري قطابيت مبي يا رب. يا رب يا درجة بلم دسخوفا بينن يا رب. يا رب أو نمرت بلم دسخوفا بينن يا رب. سرت داي باب خو بلم بكن يا رب. أو كير دين خو بين كير ملتي خو بين كير داي باب خو بين يا رب. يا رب ترحمي بمريت مبا يا رب. يا رب ترحمي بمريت مبا يا رب. يا رب بس أو في قف كي ماي. يا رب ترحمي بوان بي يا رب. يا رب تدعيت ما بوان قبيل بكي. يا رب ترحمي بوان بي يا رب. يا رب تمجي سردانه بي بشتوان يا رب. ترحمي بحالي مبي تسر توبك صادق ما بمرني يا رب. يا رب يم دعشتتكين تدرجت خير وبركة بوان فقير وجارة فك يا رب. يا رب تشفاك عاجل بنا ساقط مفري بك يا رب. تقولنا ما ودي بابت ما خش كبرت ما جيب بي ترحمي بما حالي مبي يا رب. يا رب يم دعشتتكين تطيبتو ملاتت بسلمان خرب اتفاق بخي تايبتي ملاتي ما. يا ربي تو ملاتي ما باتفاق بخي. يا ربي ترحمي بملاتي ما بي. يا ربي تبالا فان نصاخيا فان ايشو ألما في كرونش ما فك يا رب. تبالا في كرونش دنيا خرفك يا رب. يا ربي تو في ملاتي اتفاق بخي. يا ربي اف ملاتي اتفاق بن. يا ربي احترام ايك بقرن. يا ربي قدر ايك بقرن. ريز وتقدير ما في ملاتي پیدا بك يا رب.